Bueno, pues yo soy Clara, para quien no me conozcáis, y quien sí me conocíais, pues muy buenas también. Y vengo a retaros por parte del grupo Scout Carrek. Y es que una de las cosas que más estamos echando de menos estos días es la naturaleza, el sentirla, el disfrutarla, el perdernos, todo eso. Así que nuestro reto va en torno a la naturaleza. Queremos que cojáis vuestra habitación y la transforméis en un entorno natural, ya sea un bosque, una senda, un río, lo que vosotros queráis. Y que os grabéis o saquéis una foto, acordaros en horizontal 20 segundos, haciendo cosas que haríais en la naturaleza, pero en vuestro rincón de vuestra habitación. Por ejemplo, yo qué sé, escalar una montaña, tomar el sol, hablar con los peces del río, lo que vosotros queráis, sorprendernos. Yo ahora os dejo por aquí algunas de las cosas que he estado haciendo estos días. Y eso es todo. Un besito muy grande.